rupek rezeki sesek rezeki komo kuali kerjaman musim corona loba nu moneter sampai ayah bejana kiai gagal panen Pak. Ih serius eta kamari mulai tahun 2019 2020 pan disebut COVID-19 mulai acara-acara ceramah dibatasi, Isra Mi'raj dibatasi, Maulid dibatasi, sehingga banyak job-job kiai, job-job qori juga itu dipending. Jadi katarak bejana tahun 2020 kiai gagal panen gara-gara corona. Nah istighosah ini ada dalilnya, ada dong. Kalau memang tidak ada dalilnya, ngapain orang Nahdlatul Ulama, orang Ahlus Sunnah wal Jamaah mengadakan istighosah bersama? Tapi orang Wahabi menganggap bahwa istighosah, tawassul, ziarah kubur, tahlil dan lain sebagainya, amalan-amalan ahli sunnah wal jamaah itu mereka sesatkan. Mereka mengklaim semuanya itu adalah dolalah. Orang yang ngayakan maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, adakan haul bid'ah, adakan tahlil bid'ah, ziarah kubur musyrik. Dianggap orang NU tidak memiliki dalilnya. Nah, besing ayat anti istighosah diberi dalil kuai. Mana dalil dalam Al-Qur'annya? Ittastagisuna rabbakum fastajaba lakum, surat Al-Anfal ayat 9. Ini dalil istighosah. Ceritakan ku anjeun Muhammad, ceritakan olehmu Muhammad, tastagisunya ketika kamu beristighosah. Ini kalimat jamak, tastagisunya, yang beristighosah mohon pertolongan sama Allah, bukan hanya Nabi Muhammad tetapi beserta para sahabatnya, karena konteks kalimat itu menggunakan tastagisuna. Ceritakan oleh Muhammad besing tengah orang Pamarayan, orang Kabupaten Serang besing tengah, orang Indonesia takut tidak tahu dan takut membidah-bidahkan orang yang beristighosah. Dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ittastagisuna rabbakum. Ceritakan oleh Muhammad ketika mereka memohon pertolongan Allah, rabbakum, Tuhanmu, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengkabulkan doanya, fastajaba lakum, maka diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan tadi kita istighosah sama Buya, doa-doa kita diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan rezeki kita diluaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ini turun malaikat ketika ada istighosah seperti itu, turun malaikat. Lanjutan itu ayat, anni mumiddukum, sesungguhnya aku memberikan pertolongan kepadamu, bi alfin minal malaikah, dengan 1000 dari golongan malaikat. Ini malaikat jamak, jadi bukan satu malaikat yang turun. Kalau satu malak namanya, nah orang dia lamun sok nyebutkan karena mufrad sok malaikat baik, malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, salah ya teh. Harusnya malak Jibril, malak Mikail, malak Israfil, malak Israel, jangan malaikat. Kalau malaikat itu jamak, jadi kan nantinya malaikat Jibril berarti Jibril loba dah. Emang malaikat Jibril seberapa gitu, nanti malak Jibril bahasana. Jangan ngomong malaikat, tapi memang ini stubang ke kiai-kiai lagi dina ceramah. Sok ngomong gitu be, malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, pada kita salah. Kuduna malak Jibril, malak Mikail, malak Israfil. Kalau malaikat jamak. Nih ngajina orang embek gitu. Ya. Sampai teliti kalau orang edu tuh ngaji seperti itu. Minal malaikah. Malaikat ini jamak, bukan mufrad. Ada dalilnya bahwa mengatakan malak itu dalam Al-Quran, ada. Dengan dia ku pamuda nu gati jodoh. Aing ge modal ieu da. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyaron in hadza illa malakum
karim, bukan malaikatun karimah. Falamma ra'ainahu, maka ketika perempuan-perempuan Zulaikha beserta istri-istri pejabat, ini wanita-wanita level tinggi dah, lain aww kelas rendah ya teh, yang melihat kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna. Eta perempuan-perempuan teh istri-istri pejabat berikut Zulaikha, wa qata'na aydiyahunna, mereka memotong apa tangannya. Wa qulna hasya lillahi ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim, dan mereka berkata, dak ieu mah Yusuf woi lain jelema, in hadza illa malakun karim, tetapi Yusuf ini malak. Jadi bahasanya malakun karim. Kenapa? Karena Yusufnya sendiri. Tah, ieu catat teh ku pager nusa pelet dah. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydahunna wa kullu hasya lillahi ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim. Eta teh dina surat Yusuf tadi di Indonesia mapan surat Yusuf teh tenana surat pelet dah. Padahal malah nyaritakeun pelet eta teh surat Yusuf. Tapi rata kabeh lamun geus ngadenge surat Yusuf pasti nyeritakeun tentang pelet. Padahal surat Yusuf itu kalau kita buka dalam tafsirnya apa? Menceritakan seorang pemuda yang mampu membawa Mesir pada kala itu 7 tahun Mesir Pak darurat pangan, miskin, terjadi kelaparan. Dengan konsep-konsep cerdasnya Nabi Yusuf alaihissalam, maka eta Mesir menjadi negara anu baldatun thayyibatun warabun gofur. Ngan baik orang Indonesia mah tadi teh lamun ngadenge surat Yusuf geus suratna surat pelet, komotin ayatna falamma ra'ainahu. Ah teu naon eta jadi amalkeun ieu da modal. Atuh kula ge moal boga pamajikan tilu lamun teu boga falamma ra'ainahu. Duit teu gablek. Kiai mah modal eta doang dak falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qul hasya lillahi ma hadza basyaran in hadza illa malakum karim. Geus urang kuarima lamun nyebut kana hiji malaikat, nah berarti malak, malak Jibril, malak Israfil, malak Israil, jangan malaikat. Malu orang Banten mah ngomong gitu teh karena orang mah sok ngaji dina kitab teh. Jadi bahasana jangan malaikat, nah, malak kalau mufrad, kalau jamak malaikat seperti ini. Tadi itu dalam ayat anni mumiddukum bi alfin minal malaikah. Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat melakukan istighosah, memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah datangkan ribuan malaikat mutaraddifin. Mereka secara bahu membahu terus itu malaikat datang kepada orang-orang anu istighosah. Jelas dalilnya jelas. Orang itu enggak remeng-remeng. Dalilnya jelas dalam Al-Qur'an, tapi istighosah ini juga dikatakan apa? Sesat. Sehingga mereka bahasanya diganti bukan istighosah tetapi munajat. Munajat akbar di Monas. Padahal munajat mah berbisik-bisik kepada Allah. Kuduna ge ulah babarengan kamu munajat mah sorangan we di jero kamar. Munajat begitu atuh ya Allah ngajerit. Ari munajat mah kudu kitu dina hate bae Gusti nu agung ngajerit hatena. Munajat ngaranna. Ngaranna ge munajat mah berbisik. Tapi kalau istighosah mau di dalam hati ataupun diucapkan dengan keras tidak masalah. Kenapa? Ini juga perlu saya sampaikan karena kuari majelma kedeng-kedengan dina kitu sesat. Aya nu zikir kenceng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo ngomong, dah zikir mah ulah kenceng-kenceng Allah mah teu torek. Ayo nu kitu aya. Kita syahadat deui eta. Lamun aya ustad nu ngomong kitu, kita syahadat deui. Aya kiai nu ngomong gitu, kita syahadat deui.
kita ngaji deui ilmu tauhid dan si bener Gusti Allah dak ngadenge lain ku ceuli bloon syahadat eta ngomong gitu. Allah subhanahu wa ta'ala mendengar itu bukan seperti kita. Jadi kalau ada orang beranggapan Allah subhanahu wa ta'ala mendengar seperti pendengaran manusia, maka orang itu murtad. Dikekeun geus ulah sembarangan kita ngomong gitu. Kuari mah gandeng kiai ulah kenceng-kenceng dikir ulah hayang sar kitu ge ngomongna. Kan anu gandeng saha? Tatangga apa Gusti Allah? Ulang deui. Ieu nu gandeng ketika orang zikir, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu gandeng Allah apa tatangga? Nah, gitu. Lamun anu ngomongna tatangga, kiai ulah kenceng-kenceng dikir kaganggu ieu tetangga keur sarare. Bener eta mah, tapi rek ngomong kitu besing dianggap manehna teh melarang zikir. Dilemparkan ke Gusti Allah. Jangan kenceng-kenceng zikirnya. Allah subhanahu wa ta'ala tidak tulis. Oh dia. Allah subhanahu wa ta'ala itu mendengar dengan sifatnya. Ulang bu. Wujud kidam bako lil hawadisi wahdaniyah ilmu basar muridan aliman ron mutakaliman. Ada sama ada itu sifat Allah. Allah maha mendengar sama, tapi Allah mendengarnya beda dengan kita. Kalau kita melihat karena ada ainun, tidak setiap ada ainun ada basor. Buktina mana? Aya nu boga ainun, nu boga mata tetapi buta. Aya anu boga ceuli tetapi torek. Jelas bu? Nah Allah subhanahu wa ta'ala mendengar itu tidak seperti kita. Allah subhanahu wa ta'ala tidak ada seperti kuping kita. Laisa kamislihi syai'un, laisa kamislihi syai'un. Tidak ada umpama terua tejiga cek bahasa orang Sunda mah. Allah tidak ada semisalnya dan jangan dibanding-bandingkan. Eta ngaji wujud kidam bako muhalafatul lil hawadisi diapalkeun ku budak laletik di pondok pesantren modern ge iso wujud kidam bako ngan bae lamun geus di madrasah aliyah di pesantren modern dibebek ku akidah Ahlussunnah ngaranna mah padahal eta teh akidah na Ibnu Taimiyah, akidah Saleh Fauzan, bukan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sehingga bagaimana keluaran-keluaran yang seperti anti terhadap tahlil, anti terhadap istighosah, anti terhadap maulid Nabi, anti terhadap Isra wal Mi'raj, anti terhadap ziarah kubur, sehingga mereka mengatakan kepada orang-orang yang ziarah kubur eta nyembah kana kuburan. Ini fatwa anu nuduh sembarangan. Moal aya atuh urang pamarayan anu nyembah kana kuburan. Bener teh? Orang ziarah itu mendoakan ahli kubur. Kalau ziarahnya ke makam para aulia Allah subhanahu wa ta'ala li ajli tabaruk, karena untuk mengambil keberkahan. Nah, jadi jangan sembarangan mengatakan bahwa tukang Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak memiliki landasan dalilnya. Orang pak ziarah ke Mekah, berkunjung ke sana yang ada batu Ka'bah, sa'i tisopa Marwah, ini gunung. Wukuf di Padang Arafah sampalan eta teh. Padang Arafah eta sampalan anu lega. Orang berdoa di Jabal Rahmah, orang datang ke Madinatul Munawwarah. Madinah itu cuma ada makbarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian orang juga tabaruk di Raudhah. Tah ieu teh bisa jadi Raudhah. Lantaran tadi pakai zikir, maka tempat ieu menjadi Raudhah. Karena yang namanya Raudhah Miryadil Jannah bukan hanya di Madinah, tetapi di Indonesia juga bisa, dengan syarat majlis-majlisnya itu dipakai talabil ilmi, kemudian zikir kepada Allah subhanahu.
wa ta'ala. Terus ya terus kalau mereka ngaji belen ceramah lah ya setengah jam dah. Hadirin wal hadirat, cuma sayang orang Indonesia itu menganggap kecil, menganggap rendah ketika ada ulama mengkaji tentang rukun Islam, rukun iman, ihsan, maka dianggap oleh masyarakat itu adalah kajian tingkat rendah. Betul? Betul. Benar Ki? Benar. Buktinya mana? Wal aya anu wani bayar. Sok ku kelarek nanya. Di dia ya kiai ngajarkeun Sapinatun Najah, ibu wani bayarna. Wani teu? Lamun aya ustad jeung kiai ngajarkeun rukun Islam dibayar ku ibu wani teu? Henteu kunaon sebabna? Karena nganggap rendah ilmu rukun Islam. Tetapi giliran kursus komputer, kursus naon deui, ilmu sains, ilmu ini, baik jelema mengeluarkan duit jutaan. Kenapa? Karena mereka membeli anggapan bahwa ilmu bahasa Inggris, ilmu tentang komputer adalah ilmu tingkat tinggi, padahal eta teh ilmu tingkat rendah. Robah jangan nganggap enteng, Bu. Ini orang bisa ngaji kalau sudah tamat Johar Maknun, sudah bisa alfiyah, bisa mantik, bisa ilmu bayan, ilmu ma'ani dan lain sebagainya. Padahal ilmu-ilmu tersebut semuanya untuk mengkaji tentang rukun Islam, tentang rukun iman, dan tentang ihsan. Faktanya mana? Eta rukun Islam teh kajian tentang rukun Islam, kajian ilmu tingkat tinggi. Ulama berjilid-jilid, Bu. Bukan hanya Sapinatun aja, bukan kitab Fathul Qorib, ada kitab Riyadhut Thalibin, ada kitab Minhaj, ada kitab apa lagi? Al-Imam Syarkawi dan lain sebagainya. Ada bahkan fikih itu sampai 27 jilid. Tukune bae 8 juta. Cek ibu-ibu yang ngahulap mali kitab 8 juta. Eta kitab kajiannya tentang apa? Tentang rukun Islam, Bu. Syarah Al-Muhaddab berjilid-jilid, Riyadhut Thalibin berjilid-jilid tentang rukun Islam. Jadi mengkaji tentang rukun Islam itu adalah kajian tingkat tinggi. Kita ngaji tentang syahadat, tentang sholat, tentang zakat, tentang puasa, tentang ibadah haji, tentang munakahat, muamalat dan lain sebagainya. Itu adalah ilmu-ilmu tingkat tinggi. Ulah dianggap eta teh kajian ilmu tingkat rendah. Tuh. Cuma sayang umat Islam ini sudah bergeser, Pak. Kalau ngaji kayak begitu, ngaji Fathul Qorib itu tingkat rendah, ngaji Fathul Muin tingkat rendah, ngaji kitab Sapinatun Najah eta teh kajian tingkat rendah, pengennya tingkat tinggi. Kalau kajiannya tingkat tinggi, contoh seperti itu, kursus komputer bahasa Inggris, kan ibu teh bani eta bayar anaknya. Bener gak? Jutaan dibayar, Bu? Dibayar. Anak ibu asup ke SMK dibayar jutaan. Tapi giliran anak ibu asup ke pondok pesantren salafiyah surat pulang ngadenge aya nu bayar dia 5 juta aya. Aya teu. Eta kunaon kitu teh wani ka kiai mah. Mere pikeun ngabangun pondok pesantren ketika asupkeun anak ka pondok pesantren di dieu, mere duit ka kiai 5 juta pikeun ngabangun pondok pesantren. Kenapa enggak berani? Karena dianggap kajian Fathul Qorib, kajian Sapinatun Najah, pijan daruri, ngaji nu kitu ilmu tingkat rendah. Sembarangan siap. Bu, cara kerja ulama kalau ini saya ngomong ada faktanya, maaf punten. Ya. Karena rukun Islam adalah kajian tingkat tinggi, rukun iman kajian tingkat tinggi. Maaf, bukan saya sombong. Saya kalau ngaji tentang itu saja terus. Alhamdulillah saya dikasih rezeki sama Allah Subhanahu wa taala diluaskeun. Aing ka Mekah geus 17 kali dah. Lain sombong pula. Ini artinya apa? Pangbeuti anak barareh teh ka pesantren. Ulah sekolah teh aya anu ka pesantren di dieu teh. Sabaraha urang di anu ka pesantren? Aya. Teu aya. Oh. Camat paling gaji 7 juta. Camat paling gaji 7 juta.
leuwih ti 7 juta Pak Camat nanti mana tambahanana lain ayu ngomong sagede camat paling 7 juta Bu. Ada orang yang punya gaji dewan paling 15 juta, dewan kabupaten, dewan provinsi paling 50 juta. Jeung uang rapat tek-tek begek ngeureun berita dewan provinsi menang 100 juta. Kiai bisa sapeting 100 juta. Ih, terpercaya. Eta kajian tingkat tinggi, Bu. Kajian tingkat tinggi. Moal aya ketika kula nyampaikeun isi ceramah seperti ieu kula teu pernah minta duit ceramah. Teu pernah minta duit. Saya kelasna bae, tapi alhamdulillah teu aya hartina nu ngondang kula mere 50.000 teh aya. Tuh. Alhamdulillah. Eta tadi abu ya di dieu geus kajahoan eta sabaraha duit teh. Istighosah mimpin tahlil doang didatangkeun eta abu ya. Itu kan ilmu tingkat tinggi. Oh, geus leuwih tadi sagepok mah. Percaya itu. Tuh, padahal eta teh ngan mimpin tahlilan doang. Mimpin surah Yasin, mimpin zikir. Kok bisa begitu? Ya jelas beda dong. Zikirnya ulama dengan zikirnya ibu-ibu beda. Kalau ulama itu kan ada tata caranya, cara zikirnya ada tuntunannya. Makanya kalau kita zikir pakai metode, geus eta metodena mah torekat ngaranna. Tetapi ilmu torikoh itu dijauhkan. Nah, ini saya berbicara tentang torikoh, orang NU harus paham tentang torikoh, bukan hanya tentang syariat. Syariat dan torikoh itu sama-sama jalan. Syariat jalan anu dohir. Kalau torikoh itu adalah jalan batin. Tadi tak istighosah, ini bagian daripada jalan batin supaya terkabulnya hajat-hajat kita, supaya dikabulkan ke Gusti Allah keinginan-keinginan kita. Itu namanya jalan batin. Tapi ada tata caranya. Contoh, saya jajahkan ya zikirnya. Kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kitab Abi Zamroh, hadis ini ada. Dalam kitab Sahihul Bukhari ada. Kalau dalam Abi Zamroh halaman 9 masih muqaddimah tentang menceritakan fadhail la ilaha illallah. Nah, kata baginda Rasul, as'adun nas yaumal qiyamah bisyafaati man qala la ilaha illallah. Jelma orang yang paling bahagia pada hari kiamat dengan syafaatku. Hayang menang syafaat Kanjeng Nabi? Pengen termasuk orang-orang yang paling bahagia? Siapa dia? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang paling bahagia itu adalah man qala la ilaha illallah. Tapi ngucapkeun anak kudu dipanjangkeun. Qauluhu la ilaha illallah dina kitab syarahna ma'a Muhammad Rasulillah. Jadi ketika ibu mengucapkan, bapak sekalian mengucapkan la ilaha illallah, artinya Muhammad Rasulullah. Dipanjangkan seperti tadi Bu ya, di akhir itu la ilaha illallah, la ilaha illallah, dipanjangkan seperti itu, maka akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala 4.000 tahun tina dosa minal kabair. Sabaraha ribu? 4.000 tahun. Orang yang membaca zikir la ilaha illallah dipanjangkan, hatinya Muhammad Rasulullah, satu kali dia baca bobotnya yuk, itu masyal muslimin akan Allah hancurkan. Kutimat lahu arba'atun minal kabair, arba'atu alafin minal kabair. Allah akan hapus dosa-dosanya 4.000 dosa besar. Dosa jinah dihapus, dosa maehan dihapus, dosa mabok dihapus, musyrik dihapus. Hebatlah kalimat la ilaha illallah.
bobotna. Jadi kumaha Bu dipajangkeun mimitina kumaha mah? Nah, kalau kita masuk ke dalam thariqah yang mu'tabarrah, yang presidennya Habib Lutfi Jatman, masuk silahkan kepada salah satu thariqah mu'tabarrah. Mana itu thariqah mu'tabarrah? Qadiriyah, Naksabandiyah, Syadiliyah, Rifa'iyah, Suhrawardiyah, Al-Khilawatiyah, seperti itu, Al-Idrisiyah, kemudian Al-Hadadiyah dan lain sebagainya. 40 thariqah. Kemudian ditambah satu, sekarang jadi 41 dengan masuknya thariqah At-Tijaniyah. Nah, kalau kita pakai thariqah itu kunci, metode yang sudah baku. Jadi ajaran thariqah, ajaran tentang ihsan ini yang dijauhkan, Pak. Yang ngomongnya siapa? Ustaz. Yang ngomongnya juga kiai, sehingga orang kalau ngomong-ngomong thariqah takut. Ulah totoreka kanan cenah, lamun tacan umur 40 tahun, kumaha ngomong gitu. Kita itu harus talqin zikir, tapi jangan sembarangan. Kenapa? Karena harus min qalbin taqiyyin, dari hati ulama, hati mursyid yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nih saya ngomong, kalau mau talqin thariqah Syadiliyah datang ke Cidahu. 1 tahun 1 kali itu ada talqin tarekat Syadiliyah. Yang mentalqin Abu Ya Muhtadi, saudaranya Abu Ya Adil. Itu di Cidahu dari semenjak Abu Ya Dumyati itu ditalqin tarekat Asy-Syadiliyah, tarekat Al-Mu'tabarrah, dengan tata cara zikir yang baku, dan itu permanen dalam thariqah dan hasilnya nyata. Di mana-mana orang masuk ke dalam thariqah eta nganterkeun jelema jadi walina Allah Subhanahu wa taala. Sehebat apapun kiai apal 1000 kitab, tapi lamun tacan ditalqin ku tarekat cek Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Sirrul Asrar wa Mudkhilul Anwar, tetap eta kiai masih makomna rendah. Allah. Wah, ulama saja yang santrinya ribuan, ulama hafal Alfiyah, ulama hafal Al-Quran, ulama yang banyak santrinya, banyak pengikutnya, ketika ceramah dihadiri jutaan orang. Tapi kalau dia belum talqin tarekat, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, maka orang ini tetap hukumnya orang awam. Penting kita untuk talqin tarekat kepada salah satu tarekat yang mu'tabarrah. Ini saya berbicara tarekat, berbicara ihsan, Pak. Makanya dokter G mulai bingung kalau saya tanya apa umul Quran, Bu, nyaho tekana umul Quran. Astagfirullah, nyaho. Tadi marilah kita baca bersama-sama acara ini dengan membaca Ummul Quran Al-Fatihah. Itu Ummul Quran. Ini Ummul Quran banyak yang tahu. Marilah kita baca Ummul Quran, maka mengarah kepada surat Al-Fatihah. Tapi kalau giliran ditanya tentang Ummul Hadis, jangankan S1, S2, S3 mulai tunggang tingkil. Saya baru dengar kayak ada Ummul Hadis. Oh, ngaji no bener, Dok. Ummul Hadis itu ada. Ya, bukan hanya Ummul Quran, tetapi ada Ummul Hadis. Ayat Ummul Quran, ada Ummul Hadis. Apa itu Ummul Hadis? Yang menceritakan tentang rukun agama. Kalau rukun Islam saya tahu, orang sini hafal. Rukun Islam ayat sabaraha, Bu? Ayat 5. Rukun iman ayat sabaraha? Lamun rukun agama ayat sabaraha? Rukun agama ayat sabaraha? Bener tah ayat 3 hiji? Bener ayat 3 hiji. Iman 2, Islam 3, ihsan. Itulah yang disebut orang muslim yang kafah. Udkhulu fisilmi kafah. Lainnya negara di Indonesia lain. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fisilmi kafah. Sok diopetarakeun beta ku budak hata ida. Eta teh dalil pikeun ngadirikeun negara di dalam negara Indonesia. Tadi orang-orang Banser, orang NU, Pagar Nusa
sudah siap menjaga persatuan dan kesatuan negara Republik Indonesia. Nges kurang keluarkan dalil ya ayyuhalladzina amanu khulu fisilmi kafah, itu bukan dalil untuk membuat negara, tetapi bagaimana Allah Subhanahu wa taala ngajak kana jelma Islam supaya asup kana Islam secara menyeluruh, berislam, beriman, iman, Islam, itu baru kafah. Ihsan itu ilmu apa? Ilmu tentang rasa. Tak eta teh ngaranna ilmu tasawuf, ilmu thariqah. Ini kita punya kewajiban. Makanya kata Syekh Abdul Qadir Jalani dalam kitab Silul tadi, Silul Anwar wa Mudkhilul Asrar, Silul Asrar wa Mudkhilul Anwar mengatakan sekalipun ulama itu hafal 1000 kitab, jika dia tidak ditalkin thariqah yang mu'tabarrah, maka orang itu tetap saja hukumnya awam. Dalam kitab Johar Maknun, Al-Imam Al-Akhdari menyinggung kepada ulama, kaqaulina li alimin zigoblah adzikru miftahu li babil hadrah. Eta dina kitab Johar Maknun, lamun dianggap eta kitab Johar Maknun kajian kelas tinggi dina ilmu alatna, maka dina kitab Ma Johar Maknun diterangkan eta ku pengarang didinya bari nyontoan isnad dia kakaulina seperti ucapan kami li alimin kana kiai kana santri di goplatin anu loba pohona ka Gusti aya kiai nu loba pohon ka Gusti Allah babalata, aya kori anu pohon kamu aya. Wa minal laili nak sebatas dina lagu doang. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka. Dilakori-korikeun bae ari tahajud tilok dah. Eta Quran kakarak sebatas kana seni. Dikorikeun dengan baik, dengan bagus. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka maqamam mahmuda, tapi tahajud til ngomong baik wadduha, sholat duha tilok, wal fajri, sholat sunnah fajar tilok. Eta nuk itu jika platin eta ya malah nyinggung ka santri, lain nyinggung ka ibu-ibu, ka kiai, ka kaulina kaya ucapan kami li alimin kana kiai jika platin anu sok poho naon ka Allah, poho ka Allah. Cek ibu teh ayat itu kene poho ka Allah babalatak bu ke anu poho ka Allah eta mah cangkarna doang illallah la ilaha illallah, pada hatena inopa mobil Allah na poho terus ya terus kadang deui nya nges eta cek jika Johar Maknun mari jeung diconton azikru zikirda tadi urang sedikit babarengan tah azikru ari nu ngaran zikirda miftahun eta teh kunci libabil hadroh pikeun menuju usul ka Gusti Allah. Ulang deui nges eta zikir ka Gusti Allah adalah kunci pikeun sampai ka Gusti. Hayang sampai ke Allah bu? Dijawab, lu bener hayang sampai ke mana? Ibu hayang usul ke Allah, hayang sampai ke Allah, hayang. Tah, eta urang mah sok careurik. Lamun ketika aya nu meninggal innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anakna cerik, ibuna cerik, salakina cerik, lamun ditinggal ku pamajikan anak paeh, kudu nama pak, lamun pamajikan urang paeh, alhamdulillah. Lagi, lamun pamajikan urang paeh, alhamdulillah. Bu, lamun salaki ibu paeh, alhamdulillah. Loh. Bu, ayat teh lamun anu maot di alhamdulillah teh aya
Aya geus lamun aya anu maot alhamdulillah lain innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta mah cek fikih, ari cek ahli fikih mah innalillahi teh kematian. Paeh makana diucapkeun ge innalillahi wa inna ilaihi rajiun lamun ngareng modal. Bener? Sebenarnya innalillah wa inna ilaihi rajiun itu bukan kematian, kebangkitan. Pusing. Kalau orang ini menyadari innalillah sesungguhnya aku milik Allah, bangkit eta bukan mati. Ulang deui. Mobil aing teh boga ong. Salaki aing boga ong. Sawah aing boga saha? Duit sia boga saha? Pakaya sia boga saha? Boga Allah. Urang teu boga naon. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Tuh jika Nabi Ayub alaihissalam ketika hartana beak binasa ku iblis teh dibeakeun eta hartana Nabi Ayub alaihissalam, bagaimana Nabi Ayub tidak menangis? Alhamdulillah itu milik Allah dan diambil oleh Allah. Coba lamun ibu kotok leungit bae kotok leungit salat maghrib geus henteu. Coba lamun motor leungit puasa Ramadan gitu geuning nangtung mikiran motor leungit anu maling. Benar tak? Kalau kita menyadari bahwa milik Allah Subhanahu wa taala, kalau memang itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak masalah. Yang kita masalahkan kalau orang ini wafatnya, mautna, paehna tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita kalau orang sudah zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti dia kembali kepada Allah. Nah,